Upaya antisipasi penyakit ngorok yang menyerang hewan ternak. Dinas Peternakan Batanghari saat ini sedang gencar melakukan vaksinasi. Sasarannya adalah sapi dan kerbau yang memang kerap terserang penyakit ini. Saat ini saja setidaknya sudah 60 ekor sapi dan kerbau di Desa Bajubang Laut dan Desa Ola yang diberikan vaksin. Penyakit ngorok sedang menghantui sapi dan kerbau warga. Setidaknya sudah menyerang belasan ekor ternak milik warga di Kecamatan Mersam dan Muara Bulian. Pemberian vaksin akan dilakukan di setiap kecamatan. Kecamatan Muara Bulian menjadi kecamatan pertama penyebaran vaksinasi. Selanjutnya vaksin akan diberikan di Pemayung, tepatnya di Kelurahan Jembatan Mas. Tahun lalu penyakit ngorok ini ditemukan di Sungai Rengas, Kecamatan Marosebo Ulu. Penyakit ini bisa menyebabkan kematian ternak dan gagalnya produksi ternak. Heri Raden, Jambi TV.